Hello, good evening, moi la viewers khan, bishi khushi pai ase. Apni khan moi ke support kuri dibi de, like kuri dibi de. Moi bi apni khan la osor te sorom nakhai kena, time bikai kena apni khan la osor te ahishe. Apni khan moi ke subscribe kuri dibi, comments kuribi, like kuri dibi. Moi apni khan ke koa nishina, jua kali bi apni khan ke moi chicken la pickle banaise koi kena ahishe ekta video te. To jua kali Friday din la to hoile moi 10ta daba banaise, eneka sob bi khai kena khotom hoise, Isor morom pra na. Aji bi moi, aji to 14 piece banai kena ase etu. Moi la viewers khan osor te, moi la ghor osor te thaka khan pra toh loboi. Etu karne apni khan bi osor te thaka manu khan toh lobole mon jai koile moi ke comments te kobi de. Finally, etia toh moi hoise, pakai loise, morning te anise, moi bazar pra anise, anina pakaise, na fry kurise, sob etia toh packing hoise, etia toh moi manu khan ke, koa manu khan ke dibole jabo, etu karne moi viewers khan ke request kuri ase, moi ke narukhi kena support kuri thakibi de. Ha? Etu karne na apni khan ke moi kobole mon jai ase. Moi la viewers khan subscribe kuri dibi, like kuri dibi, narukhibi. Etu karne na apni khan ke moi pra request kuri ase de. Etu pra moi la viewers khan apni khan bi lobi na, please. Lobo koile moi ke comments te kobi na de. Etu karne moi etia toh aji banaise de koi kena dikhabole apni khan ke de.